Ih hnoi hoc-dauh Janx nyei waac gorngv contend for the faith, nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz. Yu^ndaa Sou da'yietv zaang, naaic maaih nduqc zaang Ging-Sou hnangv, da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc. Mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai mbuo maaih jaa-sic koi jienv mbuo nyei m'zing laic wuov deix oc, mbuo mangc buatc gu'nguaaic faang linh wuov deix, gunv mangc jienv naaic, yie doqc mbuo mangc jienv. Naaiv mbuo buatc taux Yu^ndaa gorngv nyei waac, ninh gorngv, Yie, Yaakopv nyei youz, Yu^ndaa, zoux Yesu Giduc nyei bou, yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev fienx gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih mi'aqv, nzoih aqv. Weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Hnangv nor nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Ziouv aac, meih heuc yie mbuo mv dungx nzaeng jaax. Meih heuc yie mbuo maiv dungx nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Mv baac meih nyei Ging-Sou mengh nyei heuc yie mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx, nzaeng jienv yie mbuo sienx nyei doz, doix-dekc taux caux jaav nyei, Zaangc Diex. Meih oix yie mbuo doix-dekc jaav nyei weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien nyei, maiv zeiz aeqv, nzauh heix dongh sienx hei nyei mienh haih tuix bouc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv mv daan hnangv. Zaangc Diex, meih mv oix sueih mienh goiv sienx jaav nyei, meih yaac mv oix sueih mienh zuqc nduov, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv jienv mbuox yie mbuo oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, oix zuqc yiem douz caangv ninh mbuo cuotv daaih, njoux ninh mbuo. Meih nyei waac mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux la'hopv nyei sic, mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei sic haih guoqv zuqc yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo yaac bun yie mbuo maaih hnyouv cau fiem taux ziex nzangh, ziex nyungc, ziex setv nyei mienh, yaac bun yie mbuo zuqc faix fim ziex nyungc, ziex nzangh, ziex setv nyei mienh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux, Zaangc Diex, yaac dorh yie mbuo haiz nyei doz yiem yie mbuo nyei normh haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih hiuv meih tong taux meih nyei waac Ging-Sou, haih hnamv meih yaac haih ei jienv meih nyei lingc, yaac ei jienv meih paaiv yie mbuo zoux nyei gong zoux yiem yie mbuo nyei maengc, dongh maaih zengc njiec nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen. Tov Ziouv dorh meih nyei bou ih hnoi, Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, lengc jeiv nyei bun taux dongh meih ginv cuotv nyei mienh, dongh meih heuc cuotv nyei mienh, dongh meih njoux nyei mienh, Zaangc Diex, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc zaqc Ziouv nyei Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac, bun yie bungx laangc nyei douc, buangv hnyouv nyei douc, bun muangx nyei mienh yaac a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo a'hneiv zien leiz biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv nor mbuo mangc taux Yu^ndaa mv buonv sou. Yu^ndaa zoux Yaakopv nyei youz. Ninh gorngv oc, bun cing gorngv ninh yaac zoux Yesu nyei youz. Mv baac ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh mv sienx Yesu. Liuz ninh gorngv, yiem wuov Matv^tai Sou 13 zaang 55 yiemc, Maako Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc, mbuo buatc cing nyei. Ninh mv gorngv taux gorngv ninh zoux Yesu nyei youz. Dongh Yu^ndaa fiev naaiv zeiv fienx nyei ziangh hoc naaic, Yaakopv naaic ninh nyei gorx naaic, Yaakopv naaic zoux dorh jiu-baang nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yaakopv yaac gorngv oc, yie zoux Yesu nyei bou. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu, ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei, mbuo hnamv gaax maah oc. Yesu dunh yunh nyei caux ninh mbuo oc, mbuo buatc taux yiem ninh mbuo hmuangv doic, mbuo mangc gaax ziex nzunc hnangv nor oc, ninh mbuo nzorng ninh. Mbuo buatc zuov taux Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo daaih sienx oc. Yu^ndaa ninh gorngv ninh zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh fiev weic orn sienx Yesu nyei mienh oix zuqc sienx wuonv zien leiz. Ninh fiev donv taux maaih jaav leiz nyei mienh doix-dekc taux zien leiz, weic maaih jaav leiz mienh njaaux jaav nduov, weic maaih njaaux jaav nyei mienh nimc bieqc jiu-baang. Yu^ndaa mbuo sienx Yesu, ninh gorngv Yu^ndaa mbuo sienx Yesu oc, mbuo buatc taux mienh oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuox sienx Yesu mienh. Mv daan gorngv mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo zuqc nzaeng jienv zien leiz. Oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei kuv fienx caux doz. Maaih mienh zoux haaix nyungc oc, mbuo haiz taux mienh sienx jaav nyei, naaiv mv daan gorngv ninh nimc bieqc jiu-baang oc, ninh mbuo bingx jienv bieqc, naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo bingx jienv bieqc nyei. Maaih mienh yiem jiu-baang bieqc jiu-baang daaih njaaux jaav leiz jauv. Mv daan weic maaih jaav njaaux nyei mienh, maaih mienh muangx jaav nyei. Maaih mienh cuotv ninh mbuo sienx nyei weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv mv wuonv liuz ninh mbuo muangx jaav nyei, zuqc jaav nyei jauv nduov ninh mbuo. Yu^ndaa mv oix ninh mbuo bungx ndortv kuv fienx. Hnangv nor heuc ninh mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc nzaeng jienv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuox dorh jiu-baang mienh zuqc nzaeng, sienx Yesu mienh oix zuqc nzaeng jienv. Ging-Sou se Tin-Hungh nyei hatc maaz. Douh douc Ging-Sou naaic maaih lamh longc weic doix-dekc taux jaav nyei leiz. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux zunh jaav leiz nyei mienh, mv deix mienh aeqv, ndongc haaix zungv zuqc mietc, zuqc dingc zuiz naaic. Ninh gorngv oc, mbuo mangc taux naaiv, Yu^ndaa ninh fiev ninh donv taux gorngv weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx. Maaih deix mienh bieqc mbuo jiu-baang daaih oc, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv zinh ndaangc Baulo donv wuov oc, mbuo buatc taux zinh ndaangc Baulo donv gorngv, Yie zuqc daic aqv. Mv baac mbuo zuqc goux longx ba'gi yungh, weic zuqc maaih hieh juv oix bieqc daaih ngaatc ba'gi yungh. Ninh gorngv zinh ndaangc lauh aqv, maaih mienh donv hnangv nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix zungv oix zuqc dingc zuiz. Baulo ninh gorngv hnangv nor zoux nyei mienh zuqc mietc. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux mv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac mv nyiemc, ninh mbuo mv nyiemc Yesu Giduc. Ih zanc mbuo buatc camv gorx cuotv daaih jaav nyei mienh naaic camv nyei dongh naaiv, ninh mbuo yienc Ging-Sou, aaux Ging-Sou, pienx Ging-Sou, ninh mbuo mv nyiemc Giduc se haaix dauh, mv nyiemc Yesu Giduc. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv zeiz Ging-Sou daaih Yesu. Jaav njaaux, jaav zunh nyei mienh bieqc jiu-baang daaih, mv daan gorngv yiem zinh ndaangc Yu^ndaa nyei ziangh hoc, yiem ih jaax yaac fih hnangv nyei, yiem lungh ndiev yaac maaih buangv nzengc. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou daaih Yesu, gengh zuqc doqc Ging-Sou. Sortv mbuo maaih Ging-Sou mienh mbuo mv doqc, mbuo maiv dorngx gorngv. Yiem Siang-Ngaengc Waac camv nyei donv taux njaaux jaav leiz nyei mienh nimc bieqc jiu-baang. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac aaux daaih longc zoux zuiz. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac aaux daaih longc zoux zuiz, ninh mbuo cong zuiz, ninh mbuo bouc zuiz nyei mienh. Mv deix njaaux jaav nyei mienh oc, ninh mbuo yiem jiu-baang za'gengh doqc jiu-baang mienh, poison oc, doqc jiu-baang mienh. Yu^ndaa cingx fiev daaih njaaux taux hnangv haaix nor doix-dekc naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang, nzaeng jienv mbuo sienx nyei zien doz, sienx wuonv kuv fienx. Se gorngv oc, ganh mv hiuv duqv zien leiz, mv haih sienx wuonv dongh mbuo mv hiuv nyei. Zorqv mbuo mv souv wuonv dongh mbuo sienx nyei, mbuo yaac mv haih nzaeng kuv fienx, mv haih nzaeng jienv doix-dekc taux mienh sienx jaav nyei. Weic naaic mbuo buatc oc, mienh zoux oc, dongh gorngv ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Maaih deix sienx Yesu mienh zungv mv hiuv duqv nzaeng kuv fienx, m'daaih gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mv zeiz hnangv nor, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx heuc mbuo nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bungx ndortv. Nzaeng mv joux waac naaiv oc, yiem Janx-Gikc waac ninh gorngv oc, epagonizomai. Eix leiz hnangv nor, naaiv Janx nyei waac gorngv heuc fight for. Naaiv hnangv nor nyei, ninh nyei gorn yiem sorngx qaqv zorqv daaih longc. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc nzaeng jienv kuv fienx. Mbuo buatc cing nyei oc, Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh porv mengh yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 9 zaang 25 yiemc 27 yiemc gorngv, ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv. Yie hoqc yie ganh nyei sin henv bun ganh haih gunv duqv ganh. Mbuo buatc taux oc, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 yiemc gorngv, oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax caangv duqv yietc liuz nyei maengc. Nzaeng mbuo sienx nyei doz, mv bungx ndortv. Mv zeiz gorngv nzaeng zoux zuiz nyei jauv, mv zeiz gorngv nzaeng jaax, nzaeng nyinh, nzaeng nyouz. Mv baac mv nyungc nzaeng naaiv, Janx nyei waac mbuo buatc mengh nyei, hnangv sorngx qaqv nyei mienh oix zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc buonv zeic borngz jaax. Mbuo buatc taux hanc pungh-pietv nyei ninh mbuo zoux naaic. Mbuo buatc sorngx qaqv mienh hnangv Olympic ih janx orqc, ninh mbuo faix nyei ninh mbuo zoux daaih hoqc ziex nzunc ziex nzunc, yietc hnoi hoqc ziex dimv nyei, gengh kouv, gengh jienh, gengh longc nzengc nyungc-nyungc maaih nyei qaqv, maaih nyei za'eix. Nzaeng weic nzauh heix haih ndortv orqc. Nzaeng weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv nzaeng nor, mbuo buatc taux maaih mienh haih mingh sienx dorngc. Singx Lingh dorh Yu^ndaa orqc, fiev mbuox sienx Yesu mienh oix zuqc nzaeng fai gorngv oix zuqc doix-dekc jaav nyei. Se gorngv ninh mbuo haiz jaav nyei mv baac mv doix-dekc, nzauh heix, maiv hiuv duqv zien nyei mienh, haih sienx hei nyei mienh haih zuqc nduov. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, nzaeng nyei jauv naaic hnangv nor, hnangv zoux sorngx qaqv nyei mienh nor, oix zuqc gengh nyungc-nyungc za'eix mbuo zoux nzengc, kuinx mienh hnangv nor. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei orqc, mbuo buatc maaih sienx Yesu mienh camv haic. Mbuo orqc, camv haic orqc, mv daan hnangv, ninh mbuo haiz jaav nyei yiem ninh mbuo jiu-baang, mv baac ninh mbuo mv nzaeng jienv. Ninh mbuo haiz jaav nyei yiem ga'nyiec, mv baac ninh mbuo mv nzaeng jienv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nzaeng jaax. Ging-Sou gorngv jienv mengh orqc, nzaeng jaax. Cong-Mengh Sou 26 zaang da'feix yiemc, 29 zaang da'juov yiemc, 2 Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 23 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Nzaeng jaax benx zuiz jauv, mv zeiz dongh nyungc nzaeng. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nzaeng nyinh, nzaeng nyouz, tengx duqv mienh hnangv Tidatc Sou da'faam zaang da'juov yiemc. Mv baac Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo nzaeng taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, liuz mbuo zuqc gorngv mbuo sienx nyei orqc. Mv zeiz gorngv, o, mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, mv baac mienh sienx dorngc, mienh ndaam mengh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh sienx dorngc, mv baac mbuo mv gorngv taux. Weic naaiv yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo zuqc gorngv naaic zien leiz zuqc mbuo mienh. Weic zuqc naaiv gengh jienv gorngv mbuo bun nqoi benx buo ginc daaih hoqc taux mv buonv sou. Mv zeiv sou nor, mv zeiv fienx nor, mbuo zuqc bun nqoi daaih kuinx. Weic zuqc haaix nyungc? Yu^ndaa ninh kuinx heuc daaih nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc mbuo sienx nyei mienh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dongh Yesu Giduc ginv nyei mienh, oix mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix mbuo zuqc doix-dekc win-wangv. Win-wangv nyei gorn naaic, jaav nyei mienh njaaux gorn naaic, mienv orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv mv buonv sou bun nqoi daaih benx buo ginc mbuo juangc jienv hoqc. Da'yietv ginc orqc, mbuo hoqc taux hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx nyei eix leiz. Weic haaix nyungc mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx, hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx. Mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic haaix nyungc nyei orqc, mbuo duqv hoqc jiex naaiv. Hnangv nor mbuo haaix nor nzaeng jienv. Da'nyeic orqc, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux orqc, mbuo buatc taux jiex daaih nyei njaaux jaav nyei mienh yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc. Jiex daaih njaaux jaav ziangh hoc, ndaangc Yu^ndaa ziangh hoc yaac maaih, yiem loz-ngaengc waac yaac maaih. Yiem Yu^ndaa ziangh hoc, yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc maaih. Ih zanc yaac maaih njaaux jaav nyei. Mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv njaaux jaav nyei mienh, buatc naaiv nyungc mienh se hnangv haaix nor orqc? Ging-Sou ninh gorngv hnangv mbuonx maiv maaih mbiungc. Mbuo nyei hoc-dauh dieh norm buoqc zaangc hnangv mbuonx maiv maaih mbiungc nor, buatc mbuonx hnangv ga'jieqv nyei, laaic duqv duih mbiungc aqv, mv baac maiv maaih mbiungc. Jaav nyei mienh hnangv nor orqc. Da'faam ginc mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv oix zuqc ceix jiez mbuo nyei maengc yiem cing-nzengc nyei doz. Naaiv orqc se nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz dongh naaiv orqc. Nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz mv bun ndortv naaic, mbuo zuqc ceix jiez mbuo ganh nyei maengc yiem cing-nzengc nyei doz. Mv daan gorngv njaaux jiu-baang hnangv haaix nor simv njaaux jaav leiz mienh. Maaih njaaux jaav leiz mienh yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih camv gorngv ninh mv hiuv duqv nor zoux orqc. Maaih njaaux jaav leiz mienh nor, ninh mbuo doqc ziex nyungc jiu-baang nyei. Liuz nzunc hnoi nor, mbuo hnangv haaix nor zanc-zanc gunv jienv mbuo ganh, mbuo hnangv nor zanc-zanc gunv jienv ganh liuz, mbuo hnangv nor korv-lienh dongh ninh mbuo sienx dorngc nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo gengh zuqc nduov orqc. Hnangv yiem mbuo laangz nor, maaih jiu-baang ninh mbuo njaaux jaav zuqc nduov camv gorx nyei. Mv baac mbuo zuqc korv-lienh dongh zuqc nduov nyei mienh nyei. Mv baac mbuo zuqc korv-lienh mv daan gorngv mbungh mbienv nyei mienh hnangv, mv baac mbuo zuqc maaih deix mbuo zuqc caangv ninh mbuo cuotv daaih. Hnangv nor caangv ninh mbuo yiem douz cuotv daaih, mbuo buatc ninh mbuo mingh dorngc hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh mbuo zoux zuiz gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu hungx jienv ndortv deic nyuoqc, mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo orqc, caangv ninh mbuo cuotv daaih, mbuox ninh gorngv naaic mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo mv guen mv goux sueih binc mienh ndortv deic nyuoqc, mienh nyei sic mv guen taux mbuo, mv gunv taux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx yietc norm hmuangv doic naaic, mv haih hnangv nor orqc. Nyungc-nyungc zuqc taux mbuo nyei, weic zuqc mbuo juangc norm sin, yietc norm sin zuqc mun, yietc zungv zuqc mun fih hnangv nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc faix fim nyei. Maaih deix mbuo zuqc njoux nyei. Maaih deix mbuo zuqc korv-lienh nyei, mv baac mbuo zuqc faix fim, oix zuqc youx ninh mbuo zoux nyei la'hopv sic, mv dungx bun ninh mbuo zoux sic guoqv zuqc mbuo. Aav dangh Baulo zungv gorngv gauh ndo jiex oc. Se gorngv ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv gan longx Tin-Hungh oc, mv duqv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Aav dangh mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv nor, liuz naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc mbuo hnangv. So sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv sienx ei Ging-Sou wuov dauh naaic mv zeiz hnangv mbuo mienh hnamv taux nor, o, gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv loh. Liuz mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor zeiz mv zeiz oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei nzaeng jienv kuv fienx nyei eix leiz. Yu^ndaa ninh fiev bun sienx Yesu nyei mienh oc, dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex hnamv nyei mienh, Yesu Giduc goux nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien sienx Yesu nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, duqv Tin-Hungh goux nyei mienh, duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh, duqv Tin-Hungh ceix baengh orn nyei mienh. Naaiv zorqv mbuo doqc Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh nzutv zunv dongh naaiv aqv. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih, yiem zuiz, yiem mienv, yiem hmuangx heuc cuotv daaih nyei mienh. Naaic sienx Yesu naaic maaih eix leiz hnangv nor heuc cuotv daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, duqv Tin-Hungh goux, duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Tin-Hungh ceix baengh orn bun nyei. Yu^ndaa gorngv ninh se Tin-Hungh nyei bou. Ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei bou. Maaih eix leiz gorngv zoux bou nyei mienh naaic, Zaangc Diex heuc meih zoux haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh heuc meih zoux haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc. Ziouv heuc meih zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc. Ninh gorngv, nyei hnyouv yie hnamv daaih oix fiev naaiv bun mbuo, mv baac ndongc haaix yie zuqc fiev naaiv mbuox mbuo. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux ninh gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou mienh, Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh zoux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv biux mengh gorngv ninh se ziepc zuoqv nyei bun Yesu Giduc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, maaih leiz gorngv ninh ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac. Yie Yaakopv zoux Tin-Hungh nyei bou, yie Yu^ndaa zoux Tin-Hungh nyei bou. Maaih eix leiz gorngv biux mengh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yu^ndaa gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv oix fiev fienx gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Yie oix fiev taux gorngv mbuo duqv njoux naaic ndongc haaix longx nyei jauv. Mv baac yie haiz yie ndongc haaix oix zuqc fiev, kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz maiv bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc dunh yunh nzoih. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc douc waac mienh, longc gong-zoh mbuo fiev Ging-Sou daaih nzoih nzengc. Mbuo mv horpc zuqc zorqv cuotv, mv horpc zuqc tim bieqc. Haaix dauh tim, haaix dauh zorqv cuotv, Tin-Hungh gorngv ninh oix zorqv wuov dauh mienh nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan. Nzaeng taux mbuo sienx nyei doz fai kuv fienx. Mbuo buatc taux mienv longc mienh doix-dekc. Doix-doix mienh oc, yiem daauv doix mienh, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz oc, yiem mienv ndortv njiec daaih oc, Tin-Hungh gorngv mbuox daauv doix mienh, maiv dungx nyanc mv zungh biouv. Haaix zungh yaac longx fih hnangv nyei, mv baac mv zungh naaiv weic muangx waac mv dungx nyanc. Nyanc nor mbuo daic aqv. Mienv oc daaih taux pienx, daaih taux aaux, daaih taux yienc, daaih taux tipv, daaih taux gorngv nduov. Mv hnangv nor lorqc. Nyanc liuz mv daic lorqc, za'gengh daic nyei. Daic, Tin-Hungh mv oix bun meih hnangv nor hnangv nor hnangv lorqc. Yiem naaic daaih doix-doix maaih nyungc oc, mienv longc mienh doix-dekc, aaux, pienx, waengc, tiuv, tim, zorqv cuotv kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx naaic mengh yiem Ging-Sou oc, mv baac ih zanc naaic maaih ziex nyungc ninh mbuo tiuv. Weic naaiv yie kungx gorngv daaih gorngv sienx Ging-Sou dauh Yesu. Weic zuqc ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev zaangc nyei oc, Yesu naaic yietc dauh kuv mienh, Yesu naaic yietc dauh njaaux leiz nyei mienh, Yesu naaic yietc dauh longx nyei mienh. Mv baac Yesu mv zeiz buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh daic nzangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh mv njaaux taux naaic. Yiem tin deic douh hnangv yie gorngv nor, gorngv mengh nyei, yiem zeix lungh zeix ndau daaih, mienv jiez gorn nduov mienh cai. Tin-Hungh za'gengh hnangv naaic nyei fai? Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo buatc oc, hnangv naaic mbuo ih jaax hnoi mbuo haiz jiex nyei fai? Hnangv ih jaax hnoi oc, mienh gorngv Ging-Sou naaic ndongc naaic aqc, fungc maaih haaix dauh haih ei duqv laeh? Yie naaic zanc-zanc buangh zuqc mienh dongh nyungc mienh oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mv sienx Yesu nyei mienh. Yie gorngv taux dongh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, Ging-Sou naaic ndongc naaic aqc, fungc maaih haaix dauh haih ei duqv nzengc? Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc. Mbuo haiz jiex naaiv, mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo hnyouv zoux gong. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong, zanc-zanc bun Tin-Hungh gunv jienv, bun Singx Lingh gunv jienv, muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc meih, Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh, ninh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei ninh longx haic nyei za'eix. Longx nyei Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix oix mbuo sienx ninh nyei mienh ei jienv ninh longx nyei za'eix, mbuo haih zoux nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mau oc, weic zuqc mbuo ei mbuo ganh aapv eix. Hnangv Baulo gorngv nor, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, dongh mbuo mv oix zoux nyei mbuo zoux. Mbuo nyei maengc naaiv yietc liuz hnangv nor yiem naaiv baamh gen. Mv baac hnangv Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv nor, mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic ei jienv Ziouv za'eix zoux. Se gorngv mbuo oc, bun Tin-Hungh zanc-zanc, bun Tin-Hungh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong, mv zeiz nzunc baav oc. Se gorngv mbuo zanc-zanc, haaix zanc baac mbuo cau fiem taux Ziouv waac, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac naaic, mv gunv maaih haaix nyungc sic zoux baac haih nduov zuqc mbuo. Yie loc gorngv mbuo baamh mienh naaiv zuqc nduov oc. Mbuo baamh mienh zuqc nduov lengc jeiv nyaanh nyei jauv oc. Baamh mienh zuqc nduov fai mv gunv weic haaix nyungc nduov haaix nyungc baac weic nduqc nyungc jauv hnangv. Nduqc nyungc jauv hnangv oc, zuqc nduov naaic weic mueic jieqv, weic mauv, naaic nduqc nyungc hnangv se zuqc nduov. Mv gunv zoux haaix nyungc baac mienh daaih nduov mbuo ndortv nyaanh baac naaic nduqc nyungc hnangv. Mv mueic jieqv mv mauv nyei mienh naaic mv zuqc haaix dauh nduov oc. Ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix ninh mbuo maaih nyei naaic, mienh dorh ga'naaiv daaih nduov mv zuqc ninh mbuo, mienh heuc daaih nduov haaix nyungc mv zuqc ninh mbuo, mienh dorh haaix nyungc daaih yuoqc ninh mbuo mv zuqc ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix dorh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih nyei nduqc nyungc dongh naaic hnangv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, yiem zuiz bieqc baamh gen daaih, haaix zanc Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux, maaih njaaux jaav nyei mienh pienx caux pien aaux zorqv cuotv fai tim bieqc zoux hoic sienx Yesu nyei mienh. Yesu ganh gorngv nyei waac beiv oc, mbuo jangx duqv, Yesu gorngv waac beiv oc. Ninh gorngv taux gorngv haih laengc mienh nyei mbiauh caux zorpc zien nyei mbiauh nyei waac beiv. Yiem Matv^tai Sou 13 zaang 24 mingh taux 30 yiemc, zorqv mbuo oix doqc muonc nor mbuo mingh naaic doqc duqv nyei. Bun cing gorngv taux gorngv mienv zanc-zanc longc mienh dorh jaav hieh mbiauh daaih zuangx. Maaih leiz gorngv maaih dauh mienh cuotv mingh zuangx zien mbiauh, mv baac liemh mienv oc, longc jaav nyei mienh mingh taux aengx zuangx hieh mbiauh nyei nyim cuotv daaih zorpc jienv. Hnangv nor mienh gorngv zuqc baeng guangc fai mv duqv baeng, baeng naaiv dangh nongx nyei waaic nzengc mi'aqv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, Ov, hnangv nor naaiv zoux zuiz nor, mv duqv zoux haaix nyungc, mienh zoux zuiz mbuo mv duqv guen taux haaix nyungc, dangh nor hoic zuqc mbuo, mv zeiz hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv nyei eix leiz se gorngv oc, waac-beiv, ninh gorngv waac-meiv naaiv oc, waac-beiv naaiv, haaix zanc baac, haaix gitv lungh ndiev baac, maaih mienh zoux longx naaic, maaih mienh gan longx Tin-Hungh waac naaic, maaih mienh yaac zoux waaic nyei sic oc, daaih hoic taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yu^ndaa cingx fiev heuc sienx Yesu mienh oix zuqc nzaeng jienv, oix zuqc doix-dekc taux jaav nyei mienh. Oix hingh jaav nyei oix zuqc hiuv duqv zien doz, zien kuv fienx. Naaiv gengh jienv gorqv, oix zuqc diev jienv, doix-dekc jienv oc. Mv joux waac, Janx-Gikc waac naaiv hnangv nor, dongh mv joux waac nzaeng naaiv, meih zuqc diev jienv zoux nyungc-nyungc nzaeng kuv fienx. Weic zuqc meih zunh kuv fienx fai meih douc zien kuv fienx, maaih mienh gorngv meih njaaux jaav. Maaih mienh mv oix gorngv nyungc gorngv nyungc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo mv oix taux zien nyei leiz. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, oix zuqc diev jienv doix-dekc jaav nyei mbungh jienv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 3 mingh taux 4 yiemc gorngv, mv baac yie nzauh heix. Baulo gorngv oc, Baulo gorngv mbuox, mv baac yie nzauh heix, haux waac hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov, meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Mv dauh sieqv dorn oc, zuqc mienv nduov ninh, mv zeiz gorngv naang oc, zuqc mienv nduov. Ninh nzauh jienv gorngv mbuo zuqc mienv, mv gunv gorngv mienv longc naang, ih zanc mienv longc mienh. Gorn zuqc nduov naaic daaih mienv oc. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox Ko^lin^to jiu-baang, nzauh heix meih mbuo hnangv zinh ndaangc mienv nduov haux aac, meih mbuo yaac maaih deix zuqc mienv nduov mbuo, longc mienh nduov mbuo. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc pien mi'aqv, maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv gan Giduc. Mbuo buatc oc, se gorngv ninh mbuo sienx pien nyei mienh, mbuo buatc daaih dongh naaiv oc, mbiuv taux bun ninh mbuo oc, ninh mbuo nyei hnyouv pien, mv zoux mv cing-nzengc nyei jauv, mv ziepc zuoqv gan Yesu Giduc. Weic zuqc haaix dauh mingh meih mbuo naaic zunh ganh dauh Yesu, maiv zeiz yie mbuo zunh wuov dauh, meih mbuo a'hneiv muangx. Baulo gorngv mbuox taux norm jiu-baang, norm saengv nyei mienh, mienh zunh jaav leiz taux mbuo laangz yiem mbuo jiu-baang, mbuo nduov muangx. Yie mbuo douc Yesu Giduc bun mbuo muangx, mbuo hiuv duqv sienx Yesu daaih. Ih zanc maaih mienh zunh jaav leiz taux mbuo laangz, taux mbuo jiu-baang daaih, mbuo a'hneiv muangx. Maaih mienh mv daan gorngv muangx jaav leiz, mv baac a'hneiv nyei muangx jaav leiz, corc a'hneiv nyei aengx douc jaav leiz. Meih mbuo yaac zipv ganh dauh Singx Lingh caux ganh nyungc kuv fienx, se maiv fih hnangv yie mbuo bun meih mbuo zipv wuov dauh Singx Lingh caux wuov nyungc kuv fienx. Baulo gorngv mbuox norm saengv, mbuo hnamv daaih siang nyei fai oc? Baulo kov njaaux baac zungv gengh lauh. Mv baac zungv maaih mienh yiem naaic hnangv nor zoux, sienx jaav nyei maaih mienh jaav bieqc daaih nduov. Naaiv mv zeiz ga'nyiec nyei sic. Naaiv mbuo buatc ndiangx daic naaiv mv zeiz norqc ngaengv yiem ga'nyiec ndiangx ngaengv nyei kuv oc. Ndiangx daic naaic weic zuqc mbiauh loc yiem gu'nyuoz jiu-baang yaac hnangv nor. Mv zeiz gorngv mv sienx nyei mienh doix-dekc mbuo liuz nor mbuo mv haih diev duqv mbuo nyei jiu-baang, mv zeiz oc. Mv baac weic zuqc maaih mienh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh njaaux jaav nyei. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih jaa-sic daaih mbuo gauh fatv buatc duqv nqaengc jiex. Mouz laanh mienh oix zuqc nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Naaiv mv zeiz dorh jiu-baang mienh hnangv. Dorh jiu-baang mienh gorngv mbuo oix zuqc nzaeng jienv lengc jeiv dorh jiu-baang mienh. Mv baac sienx Yesu mienh mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou bun taux meih mbuo, mbuo zuqc nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Maiv zeiz dorh jiu-baang mienh oix zuqc nzaeng hnangv. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh, hiuv duqv zien leiz mienh oix zuqc nzaeng jienv. Lengc jeiv se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh, Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, duqv Tin-Hungh goux nyei mienh, duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei mienh, duqv zipv kuv fienx nyei mienh, Tin-Hungh heuc mbuo nzaeng jienv weic mbuo duqv zipv nyei doz. Se gorngv mbuo gengh duqv zipv daaih, mbuo gengh zuqc nzaeng jienv nyei. Naaiv gengh jienv gorqv weic zuqc mbuo duqv doz daaih gengh jaaix gorngv bun mbuo, Tin-Hungh nyei kuv fienx jaaix gorngv mbuo, mbuo zuqc nzaeng jienv dongh mbuo duqv nyei. Naaiv nzaeng longx nyei sic. Se gorngv mbuo hnamv longx nor, mbuo hnamv longx yiem mbuo nyei maengc nor, nyungc-nyungc longx nyei sic yiem mbuo maengc mbuo zuqc nzaeng jienv. Nyungc-nyungc longx nyei sic yiem mbuo maengc nor mbuo zuqc nzaeng jienv. Nyungc zeiv oc, zoux auv zoux nqox nyei mienh, zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc nzaeng jienv, mv bun mienh juangc longc. Zorqv mbuo longx nyei mienh hnangv nor, weic zuqc mv dauh naaiv nyei auv nyei nqox yie zuqc nzaeng jienv. Naaic longx nyei nzaeng oc, weic zuqc naaic benx meih nyei. Gorngv taux auv nqox maaih deix mv bieqc hnyouv nor hnangv nor, yie gorngv taux jaa-dingh jaa-dorngx, mv gunv gorngv mbuo gorngv cie, biauv, zinh nyaanh haaix nyungc baac, se gorngv meih mbuo nyei oc, mbuo oix zuqc nzaeng jienv mv bun jiex zaqc nimc, weic zuqc naaic mbuo nyei. Mbuo zuqc nzaeng jienv naaic benx longx nyei nzaeng. Mbuo zuqc goux longx, oix zuqc nyungc-nyungc dongh mbuo hiuv nyei mbuo zuqc goux jienv. Naaic nyungc-nyungc oc, naaiv benx longx nyei nzaeng, benx hnangv mbuo mienh waac gorngv naaiv nzaeng jienv bun mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, naaiv nzaeng jienv mv bun mienh zorqv mingh, mv bun mienh longc. Naaiv longx nyei benx nzaeng. Baulo ninh mbuoqc horngh Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor, ninh gauh mbuoqc horngh Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh, guangc zien leiz mingh muangx jaav nyei njaaux. Ninh hnangv nor gorngv oc, Baulo ninh hnangv gorngv, Yie mbuoqc horngh, yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv. Ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei mienh oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai Tin-Hungh tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo muangx wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux, fai gorngv yietc liuz zuqc dingc zuiz, fai gorngv bun ninh ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei, ih zanc aengx gorngv nzunc, se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv yie mbuo zinh ndaangc zipv, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv, fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie hnangv naaiv nor gorngv se oix duqv mienh ceng yie fai oix bun mienh ceng? Yie hnangv nor njaaux, hnangv Baulo gorngv nor, hnangv nor njaaux taux mbuo gorngv mv dungx muangx jaav nyei mienh. Maiv hnamv daaih yie hnangv nor gorngv nor daaih mienh a'hneiv gorngv meih fai oc? Mienh ceng meih fai mv zeiz oc? Ninh gorngv, yie hnangv naaiv nor gorngv se oix duqv mienh ceng yie fai oix bun mienh ceng? Yie oix zoux bun mienh a'hneiv yie fai? Mbuo hnamv daaih hnangv nor njaaux naaiv mienh a'hneiv meih fai oc? A'hneiv zien leiz a'hneiv nyei, mv maaih a'hneiv zien leiz deix nzorng daaih meih. Se gorngv yie corc oix zoux bun mienh a'hneiv nor, yie ziouc maiv zeiz Giduc nyei bou. Se gorngv mbuo oix zoux bun mienh a'hneiv yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv norm baamh gen mbuo oix zoux bun mienh a'hneiv, mbuo mv haih zoux dorh jiu-baang nyei mienh. Mbuo mv haih zoux dorh douc Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, haaix dauh gan longx Tin-Hungh zuqc mienh ging borqc. Mbuox mienh gan longx Tin-Hungh naaic mienh mv oix. Mv gunv gorngv longx nyei bun ninh mbuo, Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 9 yiemc, 6 yiemc taux 9 yiemc gorngv jienv mengh nyei dorh jienv doqc naaic. Yiem Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, ninh mbuoqc horngh gorx mienh ndongc naaic siepv guangc zien leiz. Mingh hnangv nor muangx jaav nyei mienh njaaux ninh mbuo, mv daaih gorngv gan ganh nyungc kuv fienx. Ih zanc mbuo buatc taux camv gorx zien waac mbuox nyienh naaic nyienh mv oix tingx orqc. Jaav waac mbuox nyienh naaic tingx mv hingh, mbuo mienh waac gorngv. Gengh muangx mv gaux, mbuo haaix dauh mienh mv daaih gorngv muangx mv gaux, mienh oix nzamc nyei oc. Mbuo muangx jaa-sic orqc, haiz mienh njaaux jaav, haiz mienh doqc jaav, dongh mv zeiz kuv fienx jaav, mv baac mv dauh nzamc bun dauh, mv dauh nzamc bun dauh, mv dauh nzamc bun dauh, mv baac zien leiz naaic mv maaih haaix dauh hoqc taux, mv maaih dauh nzamc taux, mv maaih dauh mbuox taux gorngv yie haiz zien leiz hnangv nor yienc nyei maengc. Mbuo haiz jiex haaix dauh gorngv zingh ginx nyei fai? Ih hnoi yie haiz doz hnangv nor liuz yienc nyei maengc. Yu^ndaa ninh gorngv, maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo nyei mbu'ndongx. Dongh zinh ndaangc lauh aqv, Ging-Sou fiev jienv gorngv mv deix mienh oix zuqc dingc zuiz. Ih zanc mbuo buatc lorqc, njaaux jaav nyei, aaux Ging-Sou nyei mienh, mbuo buatc taux mv zuqc dingc, mv baac zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo laaic duqv ninh gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei Ging-Sou orqc. Liuz ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih aaux daaih zoux gorn, longc zoux mv luonx horngc nyei sic. Naaiv zoux waaic sic orqc. Haaix nyungc waaic sic zoux nzengc. Hnangv maaih guanh mienh gorngv ninh mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Sienx liuz Yesu, Yesu guangc liuz ninh mbuo zuiz aqv. Daic nzunc dorngx liuz, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv orqc, Yesu daic nzunc dorngx liuz, Yesu daic nzunc dorngx liuz naaic, ninh zoux ziec orqc. Ba'gi yungh dorn ziec nzunc dorngx yietc liuz mv zuqc longc saeng-kuv ziec. Mv zeiz gorngv meih mv zuqc nyiemc zuiz, sueih binc meih baamz zuiz aqv. Naaic zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih orqc, maaih nyungc mienh caux jienv ih zanc fih hnangv nyei maaih nyei. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh mengh nyei. Ninh gorngv ninh mbuo aaux Ziouv nyei waac zoux mv cing-nzengc nyei jauv, ninh mbuo yaac mv nyiemc Yesu Giduc. Mangc gorn-ndoqv nor, naaic ninh mv mbuoqc Yesu nyei waac nyei, ninh mv muangx Yesu gorngv nyei waac. Hnangv maaih jauv mienh gorngv, dengv Yesu nyei mbuox ziouc wuom meih leiz. Yie gorngv orqc, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu ganh gorngv orqc, oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc muangx Yesu nyei waac. Mv baac ninh mbuo doqc Bide orqc. Bide gorngv mbuox taux Yiutai Mienh, weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo zorqv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yiutai Mienh ninh mbuo sienx Singx Diex, ninh mbuo sienx Singx Lingh nyei. Mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh mbuo cingx daaih zorqv Yesu ding daic liuz. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, yiem wuov Gong-Zoh sou 4 zaang, Bide gorngv, meih mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo haaix nor duqv njoux? Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox ziouc wuom meih leiz. Mbuo mienh waac hnangv nor faan daaih gorngv orqc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc sienx Yesu orqc. Yesu zoux zien leiz zien jauv. Yesu daaih njoux mbuo, mbuo zuqc sienx Yesu Giduc. Mv baac ziouc wuom meih leiz, Yesu ganh gorngv orqc, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh, Dorn daaih Yesu mi'aqv orqc. Mv baac ninh mbuo aaux Ging-Sou daaih gorngv, o, zuqc dengv Yesu nyei mbuox hnangv aqv. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yu^ndaa gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, weic ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux mv luonx horngc sic, zoux waaic nyei sic. Yie gorngv maaih camv nyei mienh duqv bungx nqoi daaih. Ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh nyei en longx gorx bun ninh mbuo orqc, ninh mbuo aaux Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo pienx Tin-Hungh nyei en, pien Tin-Hungh nyei en daaih. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo daaih bun mbuo duqv bungx nqoi daaih fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz bungx nqoi mbuo daaih bun mbuo aengx nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux hnangv nor. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei mienh orqc, ninh mbuo mv nyiemc Yesu orqc, ninh mbuo mv nyiemc Yesu Tin-Hungh Singx Dorn orqc, mv nyiemc Yesu doz benx baamh mienh. Yiem Matv^taai Sou 1 zaang 23 yiemc, Matv^taai Sou 16 zaang 16 yiemc, Yo^han Sou mbuo buatc taux, Yo^han Sou 1 zaang 1 taux 18 yiemc. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mingh hnangv yie gorngv nor, maaih ziex dorngx Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv fungc aqv. Ging-Sou ganh mengh nyei gorngv jienv mbuox mbuo orqc. Mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu nyei. Naaiv eix leiz naaic, yie gorngv Yesu gorngv hnangv yie gorngv naaic, jiex gorngv njiec mbuo mueiz orqc. Yesu gorngv tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv Matv^taai Sou orqc, 28 zaang 19 yiemc, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac liuz corc mv mbuoqc Yesu nyei mienh orqc. Yiem Pen^te^kotv wuov hnoi, yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, Bide gorngv orqc, weic mbuo mv sienx Yesu, mbuo zorqv Yesu ding daic, mbuo oix duqv njoux oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox ziouc wuom leiz. Maaih leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh, mbuo zuqc sienx Yesu Giduc. Lengc jeiv gorngv mbuox taux Yiutai Mienh dongh daix Yesu nyei mienh. Mv baac liuz maaih deix mienh ninh mbuo aaux daaih ninh gorngv, O, naaiv mbuo zuqc, yie naaiv mienh zuqc dengv Yesu nyei mbuox. Bide mbuox ninh mbuo oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox ziouc wuom nyei leiz. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo oix zuqc sienx Yesu cingx duqv njoux. Ninh mbuo sienx Zaangc Diex, Singx Diex, Singx Lingh mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo zuqc sienx Singx Dorn. Hnangv yie gorngv nor, naaiv jienv nyei bun mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux maaih deix mienh naaic, mbuo doqc Ging-Sou naaic doqc da'feix torngx Ging-Sou. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo mienh nor, yiem naaiv naaiv mbuo haiz camv nyei oc. Mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic, loz-ngaengc waac, Hebrew waac, Siang-Ging-Sou, Janx-Gikc waac, faan benx Janx-Aeng waac, Janx-Ang^gitv waac oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo buatc oc, Janx-Kaeqv aengx dorh Ang^gitv waac faan daaih benx ninh mbuo nyei waac. Mbuo mienh naaic, ninh mbuo aengx mangc Janx-Kaeqv waac daaih faan daaih benx mbuo mienh waac daaih oc. Hnangv nor naaic benx biei torngx mi'aqv. Ging-Sou nyei gorn naaic mv dorngc oc. Corc mbuo haih doqc loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac yiem gengh zien Ging-Sou naaic. Mv baac faan naaic maaih camv nyei mv zuqc. Weic zuqc mbuo mienh naaic maaih waac mv gaux, maaih deix mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyungc zeiv oc. Hnangv yie gorngv Tin Deic Douh 6 zaang cuotv faan mv zuqc oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei Dorn fai sienx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo mienh waac faan gorngv doh mienh. Doh mienh buatc baamh mienh nyei sieqv nor, hnangv nor gorngv nor, mbuo daaih mangc Ging-Sou mangc mv mengh baeqc weic zuqc gox baan mbuo ganh duqv guaic lungh nyei mienh daaih longc naaiv baamh gen nyei sieqv oc. Mv baac zien mv zeiz. Mv baac hnangv mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv sienx Yesu mienh, Yesu nyei Dorn, Yesu nyei naamh nyouz, Yesu nyei Dorn longc baamh mienh nyei sieqv. Maaih leiz gorngv sienx Yesu mienh longc mv sienx Yesu mienh. Naaic eix leiz hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo mienh waac hnangv nor gorngv daaih liuz mbuo mv bieqc hnyouv aengx nyungc zeiv oc. Hnangv yiem Yo^han Sou 4 zaang ninh gorngv, yiem naaiv mingh Yesu gorngv mbuox wuov dauh janx-muangz oc, meih mbuo janx muangx, Saa^maa^lie janx yiem naaiv mbong, meih mbuo maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv maaih zien leiz. Wuov deix deix Yiutai Mienh yiem ndiev mungv, ninh mbuo maaih zien leiz, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc Yesu. Mv zeiz yiem mbong, mv zeiz yiem mungv zaangc. Yiem naaiv mingh wuov douc haaix dauh zaangc Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv yaac maaih zien leiz. Mbuo zuqc maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh yaac zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Mv baac mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv oc, Singx Lingh naaic se Tin-Hungh. Mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh nyei, mbuo hiuv duqv naaic oc. Ninh nor naaic mv make sense. Mbuo nyei waac gorngv, mv baac zorqv mbuo doqc Janx-Aeng waac, Janx-Ang^gitv waac nor mbuo zungv hiuv duqv mi'aqv. Ang^gitv waac daaih doqc norm mbuox Spirit. Spirit naaiv nor maaih i nyungc oc. Capital S oc, Holy Spirit nor Singx Lingh. Small spirit, small s nor benx hnyouv. Nor Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc longc hnyouv yaac longc zien leiz zaangc. Mbuo doqc Janx-Ang^gitv waac mbuo zungv hiuv nyei, mv baac mbuo doqc Janx-Gikc waac mbuo gauh mengh baeqc. Mv baac nor mbuo doqc mienh waac nor mv mengh baeqc aqv. Mbuo hnangv nor longc Singx Lingh zaangc Tin-Hungh hiuv, weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Yie hnangv nor longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh yie mv hiuv. Maaih deix mienh gorngv, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor zaangc saah? Mv hiuv duqv mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh, longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh naaic yie mv hiuv duqv oc. Mv baac naaic mv zeiz mbuo Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou waac se longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Yie gorngv ih jaax maaih mienh dorh Ging-Sou camv nyei daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Daaih aaux oc. Deix baav ninh mbuo gengh maaih hnyouv nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mv nyungc naaiv ganh nyungc nyei oc. Ninh mbuo maaih hnyouv hoqc Ging-Sou nyei, mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo mv zaah longx, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei gorn, ninh mbuo mv zaah longx, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo njaaux dorngc. Wuov nyungc naaiv oc, ninh mbuo mv zeiz baac baac nduov mienh. Weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac mv nyungc mienh naaiv se gorngv meih buatc ninh mbuo, meih buangh zuqc ninh mbuo nor, meih njaaux ninh mbuo, ninh mbuo muangx nyei. Weic zuqc haaix dauh? Maaih dauh mienh yiem Ging-Sou oc, heuc Aa^baa^lo. Aa^baa^lo ninh hiuv duqv loz-ngaengc waac toux gorx, mv baac ninh mv hiuv duqv Yesu Giduc ndongc haaix longx. Ninh zunh kuv fienx doix-dekc jaav nyei jauv longx gorx, mv baac ninh njaaux liuz, mv baac maaih i hmuangv mienh caux Baulo zoux gong nyei mienh buatc ninh mv hiuv duqv toux ndongc haaix. Jangx jienv mv dauh naaiv douc doz mienh. Ninh dorh dauh douc doz mienh mingh taux ninh mbuo biauv, caux ninh mbuo nyanc hnaangx, caux ninh mbuo jiu tong, porv mengh Ging-Sou dongh ninh mbuo hiuv nyei mbuox Aa^baa^lo. Liuz Aa^baa^lo se haih njaaux duqv kuv fienx gauh nzoih. Ging-Sou ninh gorngv, njaaux doz mienh zuqc zuqc mv deix i hmuangv dongh lunh ga'naaiv nyei mienh njaaux ninh mbuo taux zien kuv fienx. Se gorngv meih mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, meih bieqc hnyouv dorngc nor, mienh njaaux meih naaic, meih oix muangx nyei, meih oix yienc nyei, meih oix zipv nyei. Mv baac se gorngv meih mv hiuv duqv, meih mv hiuv nyei, mv maaih haaix dauh tengx duqv meih. Meih mv hiuv duqv, meih mv hiuv nyei, meih oix hoqc hiuv nor, mienh haih tengx meih nyei. Mv baac meih ganh mv hiuv duqv, meih mv hiuv nor, dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo yaac mv oix hiuv haaix nyungc. Ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo daaih sienx dorngc mi'aqv. Ninh mbuo mv oix muangx mienh gorngv haaix nyungc. Hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo kungx hiuv duqv mienh Ging-Sou naaic, mbuo mv nangc haaix haih souv wuonv, mv haih nzaeng kuv fienx. Naaiv mv zeiz gorngv kuei zuqc mbuo Iu-Mienh oc. Se gorngv mbuo kungx hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv nor, kuei zuqc mbuo camv nyei, weic zuqc mbuo mienh waac naaic biei torngx faan daaih. Kungx hiuv duqv mbuo mienh waac naaic, mbuo mv nangc haih nzaeng kuv fienx, weic zuqc maaih ziex joux waac hnangv yie gorngv, doh mienh nor mbuo yaac mv mengh baeqc aqv, laaic duqv guaix lungh nyei mienh. Longc Singx Lingh mbuo yaac mv mengh baeqc, zipv fai zorqv mbuo yaac mv hiuv duqv. Weic zuqc Janx nyei waac naaic mengh nyei oc, gorngv taux maaih i dauh yiem wuov ndeic zoux gong, maaih dauh zipv mingh fai zorqv mingh naaic, mbuo mienh waac mv mengh baeqc, mbuo mienh faan gorngv maaih dauh zipv mingh nor. Mv baac zorqv mbuo doqc Janx nyei waac, Janx-Gikc waac naaic gorngv hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc wuom zorqv mingh, wuom guaatv mingh, mbuo mienh waac faan oc, maaih dauh zuqc zorqv mingh, wuom guaatv mingh zuqc daic, zuqc zorqv mingh zuqc dingc zuiz. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor mangc, mv baac mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mv hiuv duqv Janx-Gikc waac, mv hiuv duqv Janx-Angkitv waac, Janx-Aeng waac nor, mbuo kungx doqc mienh waac mbuo piatv camv gorx, ninh lorz mbuo mv haih nzaeng kuv fienx, zien nyei kuv fienx, mbuo nzaeng naaic nzaeng dorngc mi'aqv oc hnangv nor. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai Sou yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 gorngv, oix zuqc njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc meih dorng jienv zorng-zengx mienh camv longx-longx nyei nyiemc Yesu wuov zanc, Tin-Hungh heuc meih zipv yietc liuz nyei maengc. Nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz nyei mienh njiec qaqv weic mbuo sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax. Weic naaiv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih liuz, lauh lauh doqc nzunc Ging-Sou liuz haih caux mienh nzaeng taux mbuo sienx nyei jauv aqv. Mbuo gengh oix zuqc zaah Ging-Sou, oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mienh naaic gaax mbuo sienx zoux hnyouv maaih deic nyuoqc, maaih haaix nor porv mengh mbuox ninh mbuo? Mienh gorngv hnangv nor, maaih haaix nor mingh tin-dorngh, sienx haaix nyungc longx nyei? Mbuo haiz mienh gorngv sienx haaix nyungc longx nyei lorqc, zorqv meih sienx duqv mi'aqv, sienx haaix nyungc duqv nyei nor. Mbuo maaih deix muoz-doic hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo zungv mv haih dau ninh mbuo oc, mbuo mv haih nzaeng kuv fienx. Se gorngv mbuo sienx gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, sienx haaix nyungc longx nyei, sueih binc ninh mbuo sienx haaix nyungc duqv nyei. Hnangv naaic mbuo haih sienx gorngv Yesu gorngv ninh zoux zien leiz, zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Hnangv naaic sienx haaix nyungc duqv nyei, hnangv naaic haih zeiz hnangv nor? Mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv maaih ziangh hoc mbuo zoux gu'nguaaz uix nyorx, mienh uix nyorx, zoux douc mbuo benx mienh lunx mienh, mbuo ganh zorqv nyanc, zoux douc mbuo gox daaih mbuo zuqc nyanc orv, ninh mbuo zuqc uix mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv naaic taux ziangh hoc bun mbuo nyie daaih fingv jiez daaih oc, haih sienx dongh mbuo sienx nyei, haih nzaeng dongh mbuo sienx nyei. Nzaeng kuv fienx oc. Mbuox taux mienh dongh mbuo sienx nyei naaiv hnangv nor haih doix-dekc taux jaav nyei. Hnangv nyungc zeiv maaih dauh mienh gorngv, yie mbuo sienx Yesu lorqc, mv baac yie mbuo zoux nyungc zuiz, zoux nyungc zuiz nyei. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou mbuo gorngv da'yietv Ko^lin^to zoux nyungc zuiz mienh mv buatc tin-dorngh nyei guoqv, mbuo zungv mv haih nzaeng. Mbuo gorngv naaic mbuo sienx Yesu nyei. Naaic hnangv haih nzaeng kuv fienx nyei mienh oc. Naaiv gengh jienv nyei, mv buonv sou naaiv nuqv taux mbuo hnangv i maengx nzuqc laic nor zuqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo ih zanc ih jaax hnangv haaix nor nzaeng mbuo sienx nyei doz? Ih zanc ih jaax ih hnoi yiem mbuo nyei deic-bung, yiem norm laangz mbuo hnangv nor nzaeng taux mbuo sienx nyei doz. Yu^ndaa ninh hnangv nor gorngv oc. Zorqv mbuo doqc jienv njiec nor, dingh hnoi mbuo hoqc muonc nor lorqc, mv baac naaiv yie doqc cou nyei. Yu^ndaa gorngv mbuo oix zuqc yiem cing-nzengc nyei doz ceix jiez daaih. Yiem cing-nzengc doz ceix daaih yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Yiem cing-nzengc doz ceix jiez daaih zuqc daux gaux. Yiem Yu^ndaa Sou 1 zaang 20 yiemc, mbuo mau nyei ziangh hoc Singx Lingh tengx mbuo. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac bun mbuo haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien, haaix nyungc yiem Tin-Hungh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih, haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Zorqv mbuo mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh mv haih samx duqv naaic cuotv. Weic naaiv mbuo buatc haaix jangx hungh hec gorngv bun mienh buatc, buatc deix mienh sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv oc. Mv baac buatc yiem jienv zuiz nyei limc ndoh jienv hnangv, mv buatc ninh mbuo duqv bungx nqoi. Mv buatc ninh mbuo haih zieqv duqv zuqc fai dorngc, zien fai jaav. Oix zuqc zanc-zanc gunv jienv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv mbuo, zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh mbuo oc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yu^ndaa Sou 1 zaang 21 yiemc. Mv daan gorngv oc, mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei doz ceix jiez daaih, mbuo zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv zanc-zanc daux gaux, jouh Tin-Hungh caux Ziouv gorngv waac. Mbuo buatc se gorngv mienv daaih seix Aa^ndam caux Haawaa oc, ninh gorngv, O, yie zuov jienv Tin-Hungh, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, maiv hnamv gaax. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei. Mienv daaih nduov, ninh mbuo zungv mv naaic taux Tin-Hungh, mv zuov taux Tin-Hungh aqv. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo doqc Ging-Sou naaic, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei naaiv baamh gen naaic, Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv mbuox. Zorqv mv mengh nyei gorngv mbuox nor, maaih ninh nyei principle, ninh nyei eix leiz gorngv mbuox nzengc nyungc-nyungc naaic. Haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux naaic, Ging-Sou naaic maaih nyungc eix leiz gorngv taux nzengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv maaih norm dorngx Ging-Sou gorngv heuc mbuo muonc nyei, nyungc-nyungc muonc nyei gorngv nzengc nor, mv maaih sou, mv baac ninh nyei eix leiz njaaux taux nzengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Hnangv nor haaix nyungc zoux hoic mbuo nyei sin oc, mv cing-nzengc nyei jauv mbuo zuqc guangc nzengc, weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, ninh heuc cuotv daaih nyei mienh, ninh oix mbuo hnangv nor zoux. Baulo ninh gorngv oc, meih mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, douc liuz borqv jienv yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 16 mingh taux 17 gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei jauv, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Douc douc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv se gorngv meih doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, meih mv haih doqc Tin-Hungh nyei waac liuz baamz jienv zuiz mingh. Meih mv haih hnangv nor, mv haih dongh dangh hnangv nor. Meih yaac mv haih baamz jienv zuiz mingh liuz meih maaih hnyouv oix doqc Tin-Hungh waac, mv haih hnangv nor. Hnangv nor i hmuangv naaic mbuo mangc daaih hiuv nyei oc. Mbuo buatc mbuo auv mbuo nqox jienh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei. Haaix zanc buatc ninh mbuo leih deix Tin-Hungh go deix nor, mv buatc ninh mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyanc deix nyungc ziex donx nyei oc, ziex donx nyei nyanc mv baac ninh mbuo mv nyanc Tin-Hungh nyei waac yungz lingh wuonh. Mbuo buatc lingh wuonh jaic jienv mingh, zaih dauh nziouv zanc maaih ziex nyungc sic yiem hmuangv doic aqv. I hmuangv haih ceix doic nor, mbuo mangc jienv doic oc, mangc gaax ninh mbuo jorm hnyouv doqc Ging-Sou nyei fai, jorm hnyouv daux gaux nyei fai, jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai, jorm hnyouv hoqc Ging-Sou nyei fai. Mbuo mangc diuh mv deix naaiv benx mbiuv deix bun mbuo haih zieqv duqv nyei nyuoqc hnangv nor. Mbuo zuqc njiec qaqv. Naaiv naaic dongh wuov nzaeng dongh joux waac oc. Hnangv mienh zoux borngz jaax nyei mienh oc, ninh mbuo njiec qaqv qam jienv oc, meih mv borngz, meih mv nanv longx nor, mienh haih hoic meih nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo mv faix fim oc, nzauh heix haih zuqc sienh ngaatc mbuo. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo mangc gorngv, hnangv naaic ih hnoi oc, mbuo hoqc nyei, mbuo hnangv haaix nor nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz fai kuv fienx. Mbuo hnangv haaix nor haih nzaeng oc. Mbuo yiem mbuo seix zaangc mbuo mv haih mv klo. Ih jaax maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv doc nor, zorqv ninh mbuo nqorngv topv bieqc gu'nyuoz doc nyei, kuqv mingh mv klo. Sienx Yesu mienh mouz laanh mienh oix zuqc doix-dekc taux jaav nyei leiz. Mouz laanh mienh oix zuqc juangc jienv weic mbuo sienx nyei jauv, sienx nyei doz, sienx nyei kuv fienx, sienx Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh mborqv longx nyei jaax. Ih jaax mv zeiz ziangh hoc, ih hnoi mv zeiz ziangh hoc bun mbuo sekv, guon jienv mbuo nyei nzuih, buatc waaic nyei sic, orqv nyei sic camv jienv mingh, jaav nyei sic camv jienv mingh, nimc bieqc jiu-baang, mv baac mbuo sekv nyei mbuo mv klo. Mv zeiz ziangh hoc hnangv nor. Mbuo oix zuqc mv zeiz gorngv nzauh jienv mienh nzorng mbuo, nzauh jienv mienh naaiv heiv mbuo. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo oix dongh nyungc mienh oc, mbuo mv haih zoux Tin-Hungh nyei mienh. Baulo ninh gorngv mv maaih haaix dauh heiv meih njaaux longx nyei sic ninh mbuo. Oix zuqc nyie daaih, mbuo oix zuqc nyie daaih oc. Oix zuqc nyie daaih, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc goux longx ganh, goux longx mbuo ganh sienx nyei zien doz. Mbuo nyei win-wangv hnangv sienh nor zanc-zanc cienh jienv daaih ngaatc mbuo. Weic zuqc da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih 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 lorz ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv deix kouv naanc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc baac, maaih mienh yiem dieh norm dorngx buangh fih hnangv nyei. Mbuo buangh nyei ndongc haaix kouv, maaih mienh buangh gauh kouv mbuo yaac maaih nyei. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mbuo nyei win-wangv gunv mienv longc mienh oc. Weic naaiv yie gorngv mbuo nyei jiu-baang se gorngv haaix zanc mv haiz mienh ging borqc nor, mbuo zoux mv zuqc Tin-Hungh. Weic zuqc mienv daaih ging borqc mbuo mi'aqv. Mv baac se gorngv mienv longc mienh daaih ging borqc mbuo nor, maaih nyungc mbuo zoux duqv zuqc nyei. Hnangv nor yie haiz caamx baav haiz mienh mv ging borqc yie zoux nyei nor, daaih yie zoux haaix nyungc mv zuqc mbei, leih go Tin-Hungh hnangv nor fai? Mv baac haiz mienh zanc-zanc ging borqc jienv oc, hiuv duqv gorngv mienv longc mienh hnangv nor zoux naaic. Nor bun yie gauh fatv ging jienv hnyouv mbungh jienv. Se gorngv mv maaih mienh ging borqc, mv maaih haaix nyungc nor, yie daux gaux gauh zoqc, yie gauh mv ging hnyouv, gauh mv faix fim, gauh mv mbungh jienv. Weic naaiv Bide ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv nyei hungh, mienv nyei hungh naaic oc, hnangv sienh nor njunh jienv, nyorng jienv ndau ndau, yietc nzunc mingh deix, nzunc mingh deix, nzunc mingh deix. Aav dangh meih la'kuqv mingh oc, mbuo buatc ngongh yietc guanh nyei ngongh yiem wuov ndau ndeic, sienh nyei jienv ndau nyorng jienv mingh ziex laaic lauh, ziangh aanx nyei nyorng jienv mingh, zoux gorngv ngongh zungv la'kuqv mi'aqv, guenx mi'aqv, mv buatc sienh mi'aqv. Za'naaic yiem ndau nyanc miev, yiem ndau guanh guanh nyei mv guen mv goux nyei, sienh tiux cuotv daaih ngaatc mau jiex wuov dauh. Oix zuqc jangx jienv, weic Yesu mbuo duqv hingh jiex oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh duqv hingh jiex. Zien sienx Yesu mienh duqv Yesu heuc mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo, duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun mbuo. Mbuo doqc Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc ninh porv mengh bun mbuo mangc taux hnangv nor, weic mbuo duqv Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh, weic zuqc mbuo sienx zien doz nyei mienh. Mbuo oix zuqc nzaeng jienv mbuo sienx nyei zien doz, weic zuqc ih zanc maaih mienv nyei hungh longc mienh cai, m'daaih hnangv mienv nyei hungh zinh ndaangc cai Tin-Hungh nyei waac, nduov Aa^ndam caux Haawaa nor, nzauh jienv hnangv Baulo gorngv nzauh jienv mienv hnangv nor nduov Haawaa yaac nduov zuqc meih mbuo ih zanc. Weic naaic jienv nyei oc, mbuo gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo sienx nyei zien doz yiem gorn taux ih zanc, maaih mienv nyei hungh nduov mienh cai. Mv daaih hnangv, maaih mienv nyei hungh longc mienh njaaux jaav nyei aaux zien leiz, pienx zien leiz. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo fungc haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac baamz jienv zuiz mingh, doix-dekc taux da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang. Yesu gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Mbuo fungc gorngv mbuo zoux nyungc zuiz mienh duqv buatc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Mv baac maaih mienh ninh hnangv nor aaux daaih ih zanc nduov taux jiu-baang mienh, ninh mbuo sienx hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic oc. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo mv dungx jaa tipv fai zorqv cuotv Ging-Sou nyei waac. Corc mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang da'2 yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, Cong-Mengh Sou 30 zaang da'5 yiemc mingh taux da'6 yiemc. Ih jaax maaih mienh oc, ih jaax maaih deix tipv jaa, maaih deix zorqv cuotv, maaih deix pienx, maaih deix pien, maaih deix aaux, maaih deix waengc. Lungh ndiev maaih mienh oc, jiex jauv mienh ninh mbuo sienx zorpc, sienx jaav jauv. Mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv zien doz, sienx zien doz, liuz nzaeng jienv zien doz dongh mbuo sienx nyei. Se gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx naaic gengh zien, gengh jaaix bun mbuo, mbuo zuqc nzaeng jienv mv bun ndortv. Hnangv yie gorngv nor, hnangv i hmuangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jienv jaaix, mbuo nzaeng jienv mv bun ndortv. Mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo nzaeng jienv, goux jienv mv bun ndortv. Baulo gorngv setv mueiz waac Baulo, ninh aav lamh zuqc daic aqv oc. Ninh zuqc zorqv mingh wuonx loh, ninh mv lauh zuqc daic aqv. Baulo ninh gorngv, yie oix buangh mbuo jiu-baang mienh gox, dorh jiu-baang mienh nqa'haav laai nzunc. Mv nzunc naaiv nyei nqa'haav laai nzunc buatc mbuo mv buatc yie. Mv baac buatc nqa'haav laai nzunc yie oix kuinx mbuo dongh mv deix waac. Baulo gorngv setv mueiz waac mbuox E^fe^so Zingh dorh jiu-baang nyei mienh yiem wuov Gong-Zoh Sou 20 zaang 29 mingh taux 30 ninh gorngv, yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Naaiv ninh gorngv taux jiu-baang oc. Baulo gorngv, yie mingh liuz, ninh zorqv yie mingh wuonx liuz, zorqv yie daic liuz, nqa'haav maaih zunh jaav leiz mienh hieh juv. Ninh heuc taux hieh juv, ninh zungv mv heuc zunh jaav leiz mienh, douc jaav mienh, ninh gorngv heuc benx hieh juv. Maaih hieh juv oc, oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix ba'gi yungh, mv nyaangc jiu-baang mienh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu mienh mingh gan. Tin-Hungh nyei zien leiz mengh nyei naaiv Ging-Sou oc, ninh mbuo aaux daaih tiuv daaih. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo oc, Ging-Sou corc mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang, Ging-Sou gorngv, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo zoux nyungc zuiz mienh, mbuo zuqc gorngv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic zuqc sorng Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, mv dungx laaic duqv gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo zoux jienv naaic zuiz mingh, mv baac mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv dungx laaic zuqc naaic. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Ninh gorngv yiem setv mueiz nyei ziangh hoc, maaih hieh juv, ciouv haic nyei hieh juv bieqc daaih. Ninh mbuo mv nyaangc meih mbuo. Ninh mbuo gorngv deix jauv nduov mbuo naaic mv zeiz bun mbuo duqv longx. Ninh mbuo oix mbuo caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Mienv nyei hungh naaic mv zeiz bun mbuo duqv longx, oix mbuo caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Mienv nyei hungh hiuv duqv gorngv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh oix nduov mbuo caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh nyei gong naaic hnangv nor yuoqc mbuo ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Ninh mbuo yaac mv nyaangc meih mbuo, mv nyaangc mv deix ba'gi yungh, mv nyaangc sienx Yesu mienh. Yiem mbuo mbu'ndongx zungv maaih mv deix mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav jienv daaih nduov sienx Yesu nyei mienh. Ih zanc maaih camv nyei sienx Yesu mienh, ndaam mengh sienx Yesu mienh weic zuqc ninh mbuo mv maaih gorn-ndoqv wuonv. Liuz ninh mbuo zuqc nduov camv. Gong-Zoh Sou 20 zaang 29 yiemc mingh taux 30 yiemc. Hieh juv fai njaaux jaav leiz mienh aaux jaav nyei leiz, zorqv zien leiz tiuv benx jaav jienv daaih nduov mienh, fai ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc yietc hnoi mbuo haiz daaih ziex nyungc jaav nyei. Yiem mbuo deic-bung oc, maaih deix mienh buoqc zaangc yiem a'hnoi, mv zeiz ih hnoi. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi benx da'yietv wuov hnoi, benx Sunday naaiv. Mbuo buoqc zaangc ih hnoi weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, weic zuqc yiem longh, yiem siang-ngaengc waac gong-zoh mbuo, jiu-baang mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi. Maaih deix oc, yiem mbuo deic-bung maaih deix buoqc zaangc yiem a'hnoi, dingh gong hnoi naaic a'hnoi oc. Ninh mbuo mv nyanc dungz orv, mv baac ninh mbuo mv zuqc jiex gaatv. Ninh mbuo mingh buov douz mv baac mv zuqc zong daic. Yie gorngv corc mbuo oix hnangv naaiv ei jienv nor, buov douz zuqc zong daic, cuotv jauv go deix zuqc zong daic. Mv baac ninh mbuo mv oix ei deix mv ei deix. Maaih ziex nyungc jauv oc, jaav nyei jauv mbuo gengh zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo buatc oc, 2000 hnyangx jiex daaih, 2000 hnyangx jiex daaih, Maaih mienh zuqc daic, maaih mienh laengz daic, maaih mienh nzaeng jienv kuv fienx zuqc daic. Gong-zoh mbuo oc, weic kuv fienx, nzaeng kuv fienx zuqc daic, zuqc mienh daix ninh mbuo oc. Yiem naaic daaih doix-doic maaih mienh nzaeng jienv kuv fienx zuqc daic. Ih zanc mbuo se daaih maaih Ging-Sou daaih. Sorng mbuo doqc taux Ging-Sou nyei gorn oc, yiem haaix nor daaih, zinh ndaangc sienx Yesu mienh haaix nor daaih, mbuo hiuv duqv oc, janx nyei waac heuc church history, jiu-baang nyei gorn oc, mienh doix-doic maaih mienh daic weic nzaeng kuv fienx. Ih zanc yiem ganh norm deic-bung maaih mienh daic weic nzaeng kuv fienx. Nzaeng jienv gorngv Yesu zien leiz, zien jauv. Yesu, cuotv liuz Yesu mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh duqv njoux. Ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh mbuo zuqc daic. Naaiv mbuo buatc ninh mbuo nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz fai kuv fienx, weic mbuo sienx nyei doz ndongc naaiv jaaix. Weic ninh mbuo sienx nyei doz ndongc naaiv jaaix, mbuo sienx nyei doz ndongc naaiv jaaix, mbuo nzaeng jienv nyei fai oc? Fai mienh gorngv ki Tin-Hungh mbuo yaac mv gunv mv goux, mienh gorngv jaav nyei jauv mbuo yaac mv gunv mv goux, gorngv doix-dekc Ging-Sou mbuo yaac mv gunv mv goux, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nzaeng jienv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx mv ndongc naaic jaaix bun mbuo. Mbuo nyei Ziouv daic weic mbuo mv baac mv ndongc haaix jaaix bun mbuo, mbuo mv nzaeng jienv. Jangx jienv oc, naaiv yie mv zeiz gorngv taux nzaeng jaax, zoux zuiz jauv. Yie mv zeiz gorngv taux nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Yie gorngv taux nzaeng kuv fienx, doix-dekc taux jaav nyei jauv. Mbuo haiz taux jaav nyei mbuo zuqc doix-dekc taux naaic. Naaiv mbuo buatc jienv nyei oc, mbuo mv haih oc, mv haih bun hieh juv fai njaaux jaav leiz mienh aaux jaav leiz, zorqv zien leiz daaih tiuv benx jaav nyei daaih nduov mienh. Fai gorngv ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh kungx nzuih gorngv hnangv, mv baac maengc mv ei, mv baac mbuo mv doix-dekc taux. Yiem, ninh gorngv, yiem haaix oc, yiem haaix yaac baac maaih nyungc hieh juv, maaih nyungc jaav nyei. Maaih deix mienh nimc bieqc jiu-baang, mbuo mienh waac gorngv nimc bieqc, mv zeiz gorngv bingx jienv bieqc, maiv haih daaih hiuv mv zeiz lorqc. Mv deix naaiv bieqc daaih jiu-baang corc maaih deix corc a'hneiv nyei zipv nor. Baulo gorngv mbuo corc a'hneiv nyei zipv jaav nyei jauv. Maaih deix mienh nimc bieqc, bingx jienv bieqc, nduov bieqc jiu-baang. Weic naaiv oc, yie gorngv bieqc jiu-baang naaiv mv zeiz hungh hec. Nduov bieqc jiu-baang mv zeiz hungh hec. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo sienx Yesu, yie mbuo ganh ginv sienx, yie mbuo ganh ginv cuotv, yie mbuo ganh ginv bieqc, yie mbuo ganh ginv cuotv, ninh mbuo laaic hnangv nor. Mv baac corc mbuo doqc Ging-Sou mv zeiz hnangv nor. Benx norm sin naaiv mbuo juangc ziangh juangc daic orqc. Mv zeiz gorngv ginv bieqc ginv cuotv naaic mbuo oix zoux ei mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv jienv nyei, ninh gorngv maaih deix mienh nimc bieqc jiu-baang, nduov bieqc jiu-baang naaiv eix leiz naaic hnangv nor, dongh mv gan longx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux benx hnangv nor longc zoux waaic sic. Weic naaiv mbuo buatc taux janx nyei jiu-baang ninh mbuo jiez gorn yienc. Ninh mbuo jiez gorn yienc, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc haaix dauh benx jiu-baang mienh daaih hoqc taux i buo norm buoqc zaangc liuz daaih benx jiu-baang mienh. Ninh gorngv mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc zaah taux ninh mbuo, yie haaix dauh daaih mbuo zuqc naaic taux ninh mbuo jiu-baang, naaic taux ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic taux nor benx mbuo jiu-baang, weic zuqc longx nyei bieqc daaih tengx jienv mbuo jiu-baang, mv longx nor bieqc daaih hoic mbuo jiu-baang aqv. Ninh mbuo jiez gorn zaah Ging-Sou, ninh mbuo buatc taux naaiv deix, ninh gorngv maaih deix mienh nimc bieqc, maaih deix mienh nduov bieqc jiu-baang. Mbuo buatc zorngv benx nyei jauv nduov daaih hoic mbuo jiu-baang. Ninh mbuo yaac mv nyiemc nduqc dauh Yesu Giduc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu aqv. Zorqv mbuoqc Yesu nor muangx Yesu nyei waac, mv mbuoqc Yesu naaic mienh gorngv Yesu jauv ninh mbuo mv muangx orqc. Maaih deix ninh gorngv ninh sienx Yesu mv baac mv mbuoqc Yesu naaic hnangv haaix. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mbuo mv ngorc Yesu nyei waac naaic hnangv haaix orqc, naaic mv haih nyei zien naaic. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv ngorc taux Yesu nyei waac fai ngorc taux Yesu nyei yungz lingh wuonh nyei waac. Mbuo mv ngorc taux ninh, mbuo mv hanc taux dongh ninh oix mbuo zoux nyei. Ih zanc orqc, gauh maaih weic ih zanc orqc, mbuo buatc maaih mienh leih go Tin-Hungh, leih go zien doz, leih go zien leiz. Liuz mbuo buatc cunx orqc, ziepc nzaangc jaax liuz, ninh ziepc nzaangc jaax fatv gorngv liemh zungv maiv yietc baeqv hnyangx mienh zungv hnangv nor leih go Tin-Hungh aqv. Yesu daic liuz nangh daaih zungv maiv yietc baeqv hnyangx mienh zungv hnangv nor njaaux jaav. Ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih orqc, fungc mv maaih gauh camv, gauh camv aqv. Doix-doix jiu-baang mienh orqc, doix-doix jiu-baang mienh sienx gorngv ninh mbuo duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mv daan hnangv orqc, ninh mbuo mv baamz jienv zuiz mingh. Mv baac mbuo buatc jaav nyei orqc, mbuo buatc ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mi'aqv, mv zuqc nyiemc zuiz, corc baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou gorngv naaic mv haih hnangv nor. Ninh mbuo mv haih orqc hnangv nor, weic zuqc naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv mbuoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei en naaic longx gauh bun mbuo, mv baac mbuo mv haih longc Ziouv nyei en daaih baamz zuiz nyei hnangv nor. Duqv Ziouv nyei en daaih naaic mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. 2000 hnyangx jiex daaih yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc maaih nyungc mienh, ih jaax hnoi yaac maaih nyungc mienh. Se gorngv mbuo doqc Siang-Ngaengc Waac, mbuo buatc Baulo zanc-zanc nzaeng jienv kuv fienx. Mv maaih haaix dauh doqc da'yietv da'nyeic Ko^lin^to Sou mv buatc Baulo nzaeng kuv fienx. Mv maaih haaix dauh doqc Ko^lo^si Sou, mv buatc ninh nzaeng kuv fienx. Mv maaih haaix dauh doqc Gaa^laa^tie Sou, mv buatc ninh nzaeng kuv fienx. Buonv-buonv ninh fiev nyei oc, ninh nzaeng jienv kuv fienx. A'jang yie dorh deix ninh waac daaih gorngv, yie mbuoqc horngh gorngv mbuo guangc kuv fienx ndongc naaiv siepv mingh zaangc jaav nyei jauv, haaix dauh sienx njaaux jaav zuqc mietc. Ninh nzaeng jienv buonv-buonv nzaeng jienv oc. Mv baac ih zanc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix ninh gorngv, mbuo mv duqv gorngv taux haaix nyungc. Mienh hnoi-hnoi sienx naaic sueih binc mienh, mienh sienx dorngc mbuo sueih binc aqv, mbuo sekv-sekv yiem duqv mi'aqv. Mbuo sekv-sekv yiem, mienh yaac nzorng mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc mienh nzorng Ziouv, ninh mbuo daaih nzorng mbuo nyei. Hnangv nor naaic mbuo gan longx Ziouv bun mienh nzorng mbuo gauh yaauc. Mbuo nzaeng jienv kuv fienx bun ninh mbuo nzorng gauh yaauc deix. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo oix mienh a'hneiv, mbuo maiv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Mbuo maiv doic gorngv zien leiz mbuox mienh oc. Mbuo haaix zanc souv jienv mbu'ndongx nyei. Meiv Guoqv deic-bung mborqv jaax yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo heuc Civil War. Civil War yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic daic camv jiex baeqc fingx oc, weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung i guanh mborqv jaax, yiem wuov Naamh bung caux Baqv bung mborqv jaax. Maaih deix ninh mbuo gorngv, o, maaih bung oc, ninh mbuo zuqv lui-houx siqv oc, maaih bung zuqv lui-houx mbuov. Hnangv nor mv buonv doic oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv, o, mbuo gauh guai deix i bung mienh. Maaih deix zuqv siqv, maaih deix zuqv mbuov nor, mbuo gauh guai ninh mbuo. Mbuo zuqv houx mbuov, zuqv lui siqv. Hnangv nor naaic, mbuo benx i bung mienh oc, mv bung buatc mbuo nyei houx, buatc mbuo nyei lui, buatc mbuo houx naaic, mv bung mv buonv mbuo nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Liuz nor, nor zuqc nor bieqc mingh buonv jaax hnangv nor naaic, i bung buatc, o, naaic buatc mbuov buatc siqv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. I bung mangc dingc ninh mbuo buonv oc. Ninh mbuo zuqc i bung buonv. Mv baac se gorngv ninh mbuo zuqv jienv mbuov nor, siqv deix buonv ninh mbuo hnangv. Corc ninh mbuo zuqv jienv mbuov nor oc, maaih yietc bung buonv hnangv, mv baac weic zuqc ninh mbuo zuqv jienv lui caux houx mv fih hnangv i nyungc daaih, zuqc i bung zuqc buonv ninh mbuo. Yie gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu hnangv nor yangh mbu'ndongx nyei mienh, zuqc zoux waaic mienh nzorng mbuo caux jienv, zuqc zoux nongx nyei mienh mangc mbuo, buatc mbuo. Janx nyei waac gorngv benx compromise, benx dongh mbuo yangh mbu'ndongx nyei mienh, zuqc i bung buonv. Mbuo mangc haaix dauh nqaengv oc, mangc Meiv Guoqv deic-bung nyei hungh hiuv aqv oc. Mv oix zoux longx, muangx mienh waaic mienh, yaac mv muangx nzengc mienh waaic mienh. Yiem jienv mbu'ndongx zuqc mienh waaic mienh nzorng, zuqc mienh longx mienh nzorng, yietc nyungc zoux mv cuotv haaix nyungc. Ih zanc mbuo baeqc fingx ndongc naaiv kouv. Mv zuqc gorngv taux nqaengc jiex ndongc naaiv nqaengc jiex. Yu^ndaa heuc sienx Yesu mienh oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Douc jaav nyei mienh mbuo zuqc faix fim nyei oc. Mv baac dongh muangx nyei mienh mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo hnyouv mbungh mbienv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Oix zuqc tengx caangv deix mienh cuotv daaih. Maaih deix zuqc yiem douz caangv cuotv daaih, ninh mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoz oc. Mv baac mbuo tengx caangv cuotv daaih. Mv baac mbuo zuqc faix fim mienh mv dungx bun ninh mbuo guoqv zuqc mbuo. Yie longc ziangh hoc camv nyei oc, yiem jaa-sic naaic caux dongh mbungh mbienv nyei mienh gorngv, dongh ninh mbuo gengh mv hiuv duqv zien wuov deix, yie porv mengh nyei. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo mv oix sienx zien wuov deix, ninh mbuo oix sienx jaav deix oc. Yie hiuv duqv naaic oc, yie guangc mv caux jiu tong mi'aqv. Weic zuqc yie mv oix guangc nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hiuv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, liuz ninh mbuo mv oix hiuv duqv zien nyei jauv. Mv duqv guangc ziangh hoc caux ninh mbuo. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo. Dongh nyungc mienh naaiv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Dongh nyungc naaiv dongh mbuo hoqc taux naaiv ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo. Naaiv ninh gorngv yiem Ko^lin^to Sou da'5 zaang 12, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, ndaam mengh zoux sienx Yesu nyei gorx-youz, mv baac corc zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin fai pienx mienh, maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Jangx jienv oc, mv dungx caux ninh zoux doic. Da'nyeic nyungc, liemh maiv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang 11 yiemc. Mbuo haiz jiex mienh gorngv, Uv, naaiv aqc naaiv fungc haih zoux? Gorngv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, jaav nyei mienh oc, mbuo yiem wuov Ging-Lungh ndiev maaih jaav mienh douc doz taux ninh mbuo laangz, ninh mbuo zipv daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Mbuo doqc da'yietv, da'nyeic, da'faam Yo^han Sou mbuo buatc oc, mbuo zipv ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo maaih buonc zoux zuiz, mv duqv zipv ninh mbuo. Ninh gorngv dongh nyungc mienh nor, ninh mbuo gorngv ndaam mengh sienx Yesu mienh, mv baac zoux mv luonx horngc sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin, pienx mienh, maiv dungx caux ninh mbuo zoux doic, weic zuqc hnyouv zoux doic yuoqc mbuo caux jienv zoux aqv. Mv daan hnangv, liemh mv duqv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Jiez gorn caux ninh mbuo zoux doic, aav dangh caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv mbuo oix gan longx nyei mienh, mbuo mv nangc maaih doic. Ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc mienh ndoqc nyei, Baulo yaac ndoqc nyei, doic zoqc nyei. Haaix dauh gengh oix gan longx Tin-Hungh naaic mv maaih doic benx, weic zuqc camv nyei doic naaic dongh haih ceix meih gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic zoqc nyei. Meih maaih biaa dauh doic hnangv meih nyei mbu'ndoqv nor, meih funx jaaix jiex butv-zoih mienh, butv-zoih doic. Mv zeiz nor mbuo maaih haaix zanc doic camv nyei, mv maaih zien doic. Camv nyei doic dongh haih njuoqc mbuo zoux deix sic. Hnangv nor mbuo gengh faix fim nyei oc. Hnangv nor haaix dauh goiv caux nzengc oc. Mbuo muangx longx naaiv oc. Maiv sienx nyei mienh, Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Naaiv mv zeiz gorngv, o, mv sienx Tin-Hungh mienh mv duqv caux ninh zueiz jienv dieh nyanc hnaangx. Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv naaic oc. Mbuo doqc longx Ging-Sou ninh gorngv, yie fiev fienx mbuox meih mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Ndaam mengh sienx Yesu gorx-youz oc. Naaiv mv zeiz gorngv mv sienx Yesu mienh. Mv sienx Yesu nyei mienh heuc mbuo mingh taux ninh biauv nyanc hnaangx oc. Mbuo nyanc ninh mbuo zoux nyei hnaangx. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, caux ninh mbuo lorz qangx gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou heuc mbuo hnangv naaiv zoux, se gorngv mbuo mv caux ninh mbuo nor, maaih qangx gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo zuqc caux ninh mbuo, zuqc jiu tong, zuqc mbuox ninh mbuo nyei. Mv baac ninh gorngv lengc jeiv gorngv, mv deix naaiv ndaam mengh sienx fai gorngv jaav nyei mienh, sienx jaav mienh oc, weic zuqc ninh mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, aaux Tin-Hungh nyei zien leiz nyei mienh, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv nyungc mienh oc, weic zuqc ninh mv mbuoqc Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo hnangv naaiv zoux oc. Ninh mv luonx horngc sic, ninh mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx. Haaix nyungc benx zienh naaic ninh mbuo zaangc oc. Haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh naaic mbuo baaix oc. Maaih deix gorngv yie mv baaix miuc-fangx oc. Maaih deix mienh nyaanh naaic benx ninh mbuo miuc-fangx oc. Nyaanh gauh jienv jiex Tin-Hungh bun taux ninh mbuo. Nyaanh benx ninh mbuo miuc-fangx, benx ninh mbuo nyei zienh oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv mauv ga'naaiv zoux zuiz duqv ga'naaiv nyungc mv zeiz oc. Nyungc daaih hiuv duqv zuiz ndortv deic nyuoqc zuiz. Mv baac yie gorngv mv gunv gorngv mbuo zoux longx nyei mv baac ga'naaiv gauh jienv Tin-Hungh. Maaih deix mienh yiem naaiv baamh gen naaiv hnangv nor. Maaih deix yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mbuo longc ga'naaiv tengx mienh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo longc mienh weic duqv ga'naaiv. Mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo nyei haaix nyungc doic oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei doic dongh haaix nyungc doic. Jienv nyei bun mbuo mangc taux mv sienx Ging-Sou nyei mienh hnangv nor nor gorngv nor, mbuo gorngv ndaam mengh sienx Yesu. Hnangv mbuo mv duqv ndaam mengh oc, mbuo gengh sienx Yesu. Mv daaih gorngv sienx Yesu mv baac zoux naaiv deix jauv oc. Mbuo zuqc simv jienv. Mv dungx muangx yie gorngv, mv dungx muangx mienh gorngv, o, haiz mv dauh mienh gorngv zoux nyungc zuiz duqv buatc tin-dorngh guoqv nyei, naaic sienx Yesu mienh zoux duqv nyei. Ging-Sou gorngv liemh zungv mv dungx caux ninh mbuo zoux doic, mv dungx caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Naaiv yiem Facebook, yiem jaa-sic fih hnangv nyei oc. Yie hiuv duqv gorngv haaix dauh baac baac hiuv duqv Ging-Sou mv baac njaaux mienh zoux zuiz jauv oc. Yie simv jienv, mv daaih gorngv mv zoux doic hnangv, mv jiu tong. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo caux ninh jiu tong, caux ninh zoux doic, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei. Mienh laaic duqv gorngv mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei. Sou jienv nyei mbuo doqc taux naaiv oc. Buo norm buoqc zaangc oix hoqc taux mv buonv sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, nzaeng jienv kuv fienx. Mbuo hiuv duqv kuv fienx naaic se haaix nyungc nyei. Mbuo hnangv nor nzaeng, ih jaax hnoi mbuo hnangv nor nzaeng oc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv goux jienv mbuo ganh. Mv daaih gorngv nzaeng, nzaeng mv zeiz gorngv hnangv nzaeng jaax, mv baac weic zuqc kuv fienx jaaix gorx bun mbuo. Mbuo zuqc nzaeng jienv dongh mbuo maaih nyei. Mbuo haiz taux hnangv yie gorngv, yie hnamv zaaic yie mienh oc, ninh mbuo haiz taux dongh mienh gorngv doqc ki Tin-Hungh nyei jauv fai ninh mbuo gorngv doqc jaav nyei jauv, mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv zien leiz mv baac mbuo mv ko lo, mbuo mv nzaeng jienv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx mv jaaix. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haiz mienh gorngv taux nyei auv mv zien, yie daaih gorngv aqv, weic zuqc yie nzaeng jienv. Haiz mienh gorngv taux nyei fu'jueiv mv zien, yie nzaeng jienv aqv, weic zuqc naaic ninh mbuo jaaix bun yie. Ninh mbuo gorngv taux kuv fienx mv zien, nyei ziouv ninh mbuo jaaix bun yie oc. Maaih mienh gorngv mv duqv gorngv haaix nyungc, gorngv mienh nzorng mbuo, mv baac yie mv haih gorngv mv gorngv weic zuqc hnangv nor, zien leiz naaic jaaix gorx bun yie. Zien leiz naaic bungx nqoi mienh. Yesu naaic zien leiz. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc hiuv duqv zien leiz se duqv bungx nqoi. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Laengz zingh meih bun meih nyei waac Ging-Sou bun yie haih hiuv duqv meih, hiuv duqv meih juoqc setv, hiuv duqv meih fiem-fingx, hiuv duqv meih nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv yie mbuo sienx nyei, nzaeng jienv yie mbuo sienx nyei, weic zuqc naaiv kuv fienx gengh jaaix gorx bun yie mbuo. Hnangv dauh mienh nor, ninh buatc jiem-buv yiem wuov ndeic, nzuonx daaih maaic nyungc-nyungc ninh maaih nyei, mingh maaiz nzong ndeic. Yie mbuo zinh ndaangc yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yie mbuo haiz kuv fienx gengh longx gorx, yie mbuo guangc jienv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei, guangc jienv mienv nyei jauv, guangc jienv zinh ndaangc loz-hnoi nyei jauv, guangc jienv zuiz jauv, daaih zipv jaaix jiex nyei jiem-buv, Yesu Giduc, jaaix jiex nyei kuv fienx bun taux yie mbuo. Yie mbuo duqv zipv daaih, yie mbuo mv haih siou jienv, bingx jienv, gem jienv. Zien kuv fienx bingx maiv mbueiz, gem jienv. Weic zuqc yie mbuo duqv nyei kuv fienx naaic gengh jaaix gorx bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo ndongc haaix oix zuqc mbuox mienh taux yie mbuo duqv nyei kuv fienx. Hnangv yie mbuo pou-tong mienh maaiz duqv cie daaih, yie mbuo gem jienv bingx mbueiz oix mbuox mienh taux yie mbuo maaih nyei jaa-sic jaa-dorngx, yie mbuo nyei cie, yie mbuo nyei biauv. Yie mbuo baamh mienh ziouc hiuv duqv naaic nyei. Se gorngv yie mbuo gengh duqv zipv zien kuv fienx daaih ndongc naaiv jaaix bun yie mbuo, yie mbuo fungc haih bingx jienv, fungc haih mv klo, haiz mienh gengh borqc kuv fienx, gengh borqc yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo mv klo naaic fungc haih hnangv nor. Gengh mv haih hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux fu'jueiv mienh, haiz mienh gorngv doqc deix yie mbuo fu'jueiv, yie mbuo zungv mv a'hneiv mbuoqc mv duqv, oix zuqc doix-dekc, oix zuqc nzaeng jienv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo nyei zuiz, nzaaux yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo duqv zipv hlo jiex mbuoqc horngh peix fuc nyei en-zingh. Yie mbuo fungc mv klo nyei, dongh mienh gorngv daanh yie mbuo nyei Ziouv, dongh mienh njaaux jaav taux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo fungc mv nzaeng jienv, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc nzaeng jienv nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou orn yie mbuo jiu-baang mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyie daaih, fingv jiez daaih. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv taux zien doz, jorm hnyouv yie mbuo sienx nyei zien doz, jorm hnyouv kuv fienx, jorm hnyouv liuc leiz mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih yangh jauv, hepc nyei jauv mingh taux dorngx. Mingh nyei ziangh hoc maaih camv nzunc yie mbuo lorpc lorpc ndorpc nyei. Se gorngv yie mbuo ndorpc njiec, tov Ziouv ken yie mbuo jiez sin daaih, mangc dingc Yesu, yangh zaqc naaiv diuh jauv mingh taux tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo nyei jauv mv fih ndaau. Maaih deix gauh nangv deix, maaih deix gauh ndaauv deix. Maaih deix ninh mbuo yangh jienv taux fatv haic aqv. Tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Maaih deix kov jiez gorn yangh, bun ninh mbuo haih yangh zaqc Ziouv nyei jauv, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, sienx wuonv Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv meih nyei jiu-baang, dongh meih heuc cuotv daaih nyei jiu-baang, goux jienv dorh jiu-baang nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, haih bangc Ziouv, haih bungx hnyouv Ziouv, haih kaux Ziouv, haih bungx laangc nyei douc Ziouv nyei waac, bungx laangc nyei nzaeng, bungx laangc nyei doix-dekc jaav nyei jauv, bungx laangc doix-dekc jaav leiz, Zaangc Diex. Weic zuqc doix-doix mienv longc mienh njaaux jaav nyei hoic Ziouv sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv dongh ninh mbuo sienx mv wuonv nyei mienh, sienx fim hei nyei mienh, mbungh mbienv nyei mienh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih sienx wuonv Ziouv, njiec nzungh yiem Ziouv nyei waac, sienx wuonv Ziouv. Wuov nzunc hnoi maaih domh mbiungc-nziaaux buonc daaih, weic yie mbuo nzungh ndo nyei, mv gunv laaih mingh laaih daaih mv baac yie mbuo nyei ndiangx se mv nauv nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.